Tuan, katong mengungsi karna taku mati, bukang ada barmaeng golare. Biking tenda di gunung bukang karna ada kemping, tapi kondisi alam yang genting. Atas dasar apa Tuan bilang katong membebani pemerintah? Apakah tanah goyang katong yang sengaja bisa biking akang? Jang bilang katong termakan isu. Palu Donggala jua BMKG seng becus. Jang bilang percaya hoax. Pemerintah bisa kas bale katong pung nyawa kalu nanti katong su mampos terbawa arus. Jang bicara sabarang. BMKG seng tau apa yang Tuhan mau. Jadi apa salahnya katong waspada? Apa salahnya katong berjaga-jaga? Tuan, tanpa bantuan pemerintah jua katong bisa baku bantu. Jang asal bamulu kalu seng pernah perhatikan Maluku. Jang asal story kalu hanya daerah laeng yang ale dong priori. Di sini, di Maluku, katong itu malu kalu baminta. Jadi kalu katong su minta itu, katong su seng malu lai. Jika Maluku membebani pemerintah, katong minta lapas katong sebagai bangsa yang merdeka.